Уӕ хорз нарт телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕрӕсеимӕ интеграци дарддӕр кӕнын ӕмӕ йе скондмӕ бацӕуын Гаглойты Алан фембӕлд Дмитрий Медведевимӕ. Национ стилыл арӕзт зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ хицауады сӕрдар йӕхимӕ райста делегациты хицӕн бӕстӕтӕй. Хуссар Ирыстон историйы объективы информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитет рауагъта нывты альбом. Балӕвар сын кодтой спортивон бӕрӕгбон. Цъинагары уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ спорты хицӕн хуызтӕй. Фембӕлд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны размӕ президент Гаглойты Аланӕн уыд фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведевимӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы банысан кодта Уӕрӕсейы стыр ӕххуыс ӕмӕ хӕдбардзинад банымайыны хъуыддаг Хуссар Ирыстонӕн кӕй байгом кодта уӕрӕх фадӕттӕ. Кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан Дмитрий Медведевы уазӕгуаты фӕхуыдта нӕ республикӕмӕ. Хуссар Ирыстон никуы аивта йӕ историон равзӕрст ӕмӕ цӕттӕ у Уӕрӕсеимӕ интеграци дарддӕр кӕнын, суанг Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны онг. Уый фӕдыл президент Гаглойты Алан фехъусын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведевимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уый уагъд ӕрцыд Мӕскуыйы, нӕ бӕстӕйы паддзахадон хӕдбардзинад банымайыныл 15 азы сыххӕсты размӕ. Дмитрий Медведев раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын загъта сабырады ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. 15-летие с момента признания России независимости Республики Южная Осетия и Республики Абхазия. Это было не самое простое решение, которое Россия приняла в 2008 году, но которое обеспечило мир на Кавказе, обеспечило защиту жизни и здоровья жителей республик и решение больших задач. С тех пор наши отношения развиваются успешно, у нас союзнические отношения очень добрые, и, естественно, это развитие обязательно продолжится. Я хочу поздравить, пользуясь этой возможностью, жителей ваших республик с обретением независимости, с появлением новых субъектов тогда международного права, вот, и пожелать вам, в вашем лице, жителям ваших республик, благополучия и успехов. Так что поздравляю вас с наступающими важными датами. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгадӕн 20 азы Хуссар Ирыстонӕн цы хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн уынаффӕ рахаста, уый тыххӕй. 2006 августы стырдӕр цины бон нӕ адӕмӕн никуы уыд. Уыцы бон хӕсты азарӕй сыгъд ӕмӕ пырх Цхинвалы театралон фӕзуаты чи уыд, уыдон хорз зонынц, цахӕм вӕййы ӕцӕг амонд, кӕцы нӕ къухты бафтыд бирӕ азты уӕззау зындзинӕдтӕ ӕмӕ адӕмы фыдохы фӕстӕ, банысан кодта Гаглойты Алан. От имени народа республики от себя лично хочу передать слова огромной благодарности вам и всему руководству Российской Федерации за те решения, которые были приняты в 2008 году по остановлению той агрессии, по предупреждению, исключению истребления народа Южной Осетии. Ваши исторические решения в привязке к признанию Южной Осетии были встречены всеобщим ликованием. И каждый из нас, и жителей Южной Осетии, всегда будет помнить эти моменты до конца своей жизни. Вы, наверное, и сами ощутили ту искреннюю благодарность в ходе ваших визитов в Южную Осетию. И в нашей истории, в памяти нашего народа, вы всегда будет, вас всегда будут помнить как человека, который поставил точку в многолетней войне, остановил террор в отношении населения нашего народа и обеспечил мирное будущее нашим детям. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайын республикӕйы раз байгом кодта уӕрӕх фадӕттӕ сабырӕй размӕ цӕуынӕн. Благодаря российской помощи восстановлены больницы, школы, детские сады, коммунальная инфраструктура. Общеизвестный факт, что Осетия добровольно вошла в состав Российской империи в 1774 году и с тех пор никогда не изменяла своему историческому выбору. Я хочу вас заверить, уважаемый Дмитрий Анатольевич, что мы и сегодня готовы развивать интеграционные процессы с Российской Федерацией вплоть до вступления в состав Российской Федерации. Республикӕ Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстоны хӕстон агрессийӕн ныхкъуырд раттын ӕмӕ нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад сфидар кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй Гаглойты Алан Дмитрий Медведевы схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны иууыл уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй. Гаглойты Алан Дмитрий Медведевы уазӕгуаты фӕхуыдта Хуссар Ирыстонмӕ. Четкоты Регина, Коцты Зарина, информацион рауагъд Абон. Нӕ бӕстӕты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фарстытӕм сӕ хайбавӕрд ӕмӕ нӕ адӕмӕн алыварсон ӕххуыс. Президент Гаглойты Алан уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы цалдӕр бӕрнон адӕймаджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма Мӕскуыйы клиникӕйы бабӕрӕг кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕцӕфӕвӕг хӕстоны дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Мах бузныг стӕм нӕ хӕлӕрттӕй, нӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ, кӕцытӕ 15 азы Хуссар Ирыстоны адӕмӕн кӕнынц алыварсон ӕххуыс, банысан кодта Гаглойты Алан ӕлдар паддзахадон хорзӕхдӕтгӕ. Кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады Советы сӕрдары хӕдивӕджы секретариаты къухдариуӕггӕнӕг Сергей Чеботарев. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма ноджыдӕр иу хатт бузныджы ныхӕстӕ загъта Чеботаревӕн нӕ бӕстӕйы ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынадмӕ йӕ хайбавӕрды тыххӕй. Народ Южной Осетии все помнит прекрасно и с благодарностью всегда относится к своим друзьям, к тем близким людям, которые в самые сложные времена несли свою лепту, чтобы на территории Республики Южная Осетия всегда было спокойствие и развитие. Спасибо вам большое. Сергей Чеботарев бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн ахӕм бӕрзонд хорзӕхӕй йӕ кӕй схорзӕхджын кодта, уый тыххӕй, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр республикӕйӕн цӕудзӕн алыварсон ӕххуыс. Спасибо, поклон всему народу Южной Осетии. Всем, всех помню, люблю, уважаю. И пользуясь возможностью, в любое удобное время буду вас ждать, конечно, на территории Республики Южная Осетия. Спасибо вам, с большим удовольствием. Уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Дмитрий Казак. Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй хӕлардзинады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ ӕхсӕн регионалон ӕмӕ культурон бастдзинӕдты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты управленийы сӕргълӕууӕг Игорь Маслов. Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары фыццаг хӕдивӕг Рашид Нургалиевимӕ дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд хицӕн фӕдыздӕхӕнты ӕмархайды фӕдыл, стӕй ма регионалон стабилондзинады проблемӕтыл. Абон ма Гаглойты Алан Мӕскуыйы клиникӕтӕй иуы бабӕрӕг кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕцӕфуӕвӕг ирон хӕстоны, кӕцыйы уавӕры фӕдыл видео уымӕй размӕ апарахат социалон хызӕгты. Президент йӕхӕдӕг федта, ныр хӕстон дохтыртӕ ӕмбӕлон хъусдарды бын кӕй исой. Йӕ уавӕры тыххӕй ныхас кодта дохтыртимӕ. Президент ныфс бавӕрдта хӕстонӕн, цалынмӕ сӕнӕниз уа, уӕдмӕ йын кӕй цӕудзӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Хӕстон бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн, кӕй йӕ бабӕрӕг кодта, ме аудындзинад кӕй равдыста, уый тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг хӕстонимӕ аныхасгӕнгӕ уымӕн радта йӕ контакттӕ. Стӕй Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Гасситы Знара бахӕс кодта, цӕмӕй йӕм сӕрмагондӕй йӕ хъус дара ӕмӕ йын хъусын кӕна, цалынмӕ уый не сӕнизуа, уӕдмӕ йӕ уавӕры фӕдыл. Косты Зӕринӕ Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ныфс мӕ ис, нӕ ӕмахастытӕ дарддӕр фидардӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕй кӕндзысты. Банысан кодта хицауады сӕрдар Джусойты Константин уазджыты йӕхимӕ райсгӕйӕ. Нӕ ахсджиаг паддзахадон бӕрӕгбоны размӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты делегацитӕ хӕларадон бӕстӕтӕй. Уазджытӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой, фадат сын кӕй ис, ахӕм нысаниуӕгджы бон Хуссар Ирыстоны адӕмимӕ иумӕ банысан кӕнынӕн. Хицауады Сӕрдар Джусойты Константин абон йӕхимӕ райста Республикӕ Никарагуайы делегацийы. Нӕ хӕдбардзинад нын фыццаг чи банымадта, уыцы бӕстӕтӕй сӕ иу уыд Никарагуа. Джусойты Константин бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн сӕ ӕххуыс ӕмӕ хъусдарды тыххӕй. Буквально через неделю, 3 сентября, мы будем отмечать 15-летие нашей независимости Республики Никарагуа. Тогда руководство Республики Никарагуа поддержали народы Южной Осетии нашу борьбу с грузинским фашизмом и законное право иметь свою государственность. Это значимое событие, которое невозможно переоценить в истории и судьбе народа Южной Осетии. Между нашими государствами развиваются очень тесные отношения. В разные периоды совершены государственные визиты президента Южной Осетии в Никарагуа. Ныфс мӕ ис, нӕ ӕмахастытӕ дарддӕр дӕр фидардӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕй кӕндзысты, уымӕй, банысан кодта Хицауады Сӕрдар. Республикӕ Никарагуайы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Денис Роналдо дӕр йӕхи рады банысан кодта нӕ республикӕты хсӕн хӕларадон бастдзинӕдты нысаниуӕг. Признание независимости вашей страны было шагом дружбы, братства и солидарности. Una fecha histórica que hoy conmemora su 15 aniversario de independencia de Osetia del Sur. Это был исторический шаг, которому в этом году сейчас исполняется 15 лет. Это был переломный момент в отношениях, в истории вашей страны. И решение, принятое нами, тоже было историческим. И положенные отношения дружбы, братства и взаимопомощи, они будут продолжать развиваться. Хицауады Сӕрдар Джусойты Константин ма абон йӕхимӕ райста Турчы Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Хоситы Бурханы ӕмӕ ацы бӕстӕйы ирӕтты национ-культурон ӕхсӕнады минӕвары. Чождӕ мӕ фӕнды арфӕ ракӕнын рӕсугъд бӕрӕгбон нӕ фарсмӕ кӕй стут, кӕй саккаг кодтат, кӕй ӕрцыдыстут. Мӕ ацы бӕрӕгбон немӕ иумӕ кӕй дих кӕнут, ай фӕдыл. Стыр бузныг. Делегациты уӕнгтӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ахӕм нысаниуӕгджын бӕрӕгбоны хад райсыны фадат сын кӕй ис, уый тыххӕй. Хоситы Бурхан радзырдта Турчы нӕ минӕварад цы куыст кӕны, уый фӕдыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон культурӕ раразмӕ кӕнын уыдонӕн у иууыл сӕйрагдӕр хӕстӕй сӕ иу. Кавказаг адӕмы ӕхсӕн дӕр мӕхи базонын кодтон, зыдтой мӕ, ӕхсӕнады куыстон бирӕ рӕстӕг кавказаг адӕм, абхазаг дӕр кӕсӕгтӕ зонынц, фӕлӕ мӕ минӕвардзинад сын загътон. Ӕмӕ Абхазы минӕвармӕ тынг хӕстӕг стӕм Ибрахим Аюзба. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ арӕх сӕмбӕлӕм. Уыдонӕн бирӕ йедтӕ ис Туркы мидӕг мадзӕлттӕ ис. Ӕмӕ алы мадзалмӕ дӕр мӕ хонынц, ӕз дӕр цӕуын Хуссар Ирыстоны номӕй. Уазджытӕн балӕвар кодтой национ стилыл арӕзт зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Плитиана Куцтрауль, информацион рауагъд Абон. Ссардтой фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Нӕ бӕстӕйӕн нысаниуӕгджын бӕрӕгбонмӕ ӕрцыдысты делегацитӕ Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй, афтӕ ма ӕфсымӕрон Абхазӕй дӕр. Уыдон абон дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой гуырдзыйы агрессийы рӕстӕджы фӕмардуӕвӕг хъайтарты цыртыты раз. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн мадзӕлтты хайад райсыны нысанӕн республикӕмӕ официалон балцы ӕрцыдысты Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты хӕстон архайдтыты ветерантӕ ӕмӕ фӕсахъатуӕвджытӕ, афтӕ ма делегаци ӕфсымӕрон Абхазы республикӕйӕ дӕр. Делегациты уӕнгтӕ абон дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой горӕты фӕндзӕм скъолайы кӕрты Гуырдзыстоны агрессийы амӕттӕгты номыл цыртыл. Фӕцӕфӕвджыты фонды сӕрдар Плиты Мадинӕ уазджытӕн радзырдта, гуырдзиаг-ирон конфликты рӕстӕджы фӕмардуӕвджыты кӕй хъуыд ӕхцаты бын фӕндзӕм скъолайы кӕрты ныгӕнын. Фӕстӕдӕр скъолайы кӕрты сӕ рухс ном арыны нысанӕн ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты ӕмӕ Абхазы республикӕйы делегацитӕ бабӕрӕг кодтой майор Денис Ветчиновы цырт дӕр ӕмӕ сӕвӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Сегодня мы находимся на месте гибели русского офицера, майора Дениса Ветчина. Он погиб здесь, защищая собою жителей, мирных жителей Осетии, Южной Осетии. Мы чтим его память, мы помним каждого героя России, мы помним каждого героя Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики. Осетинской Южной Республики. И я хочу сказать, что благодарность России огромна за то, что она не забывает своих бойцов, своих защитников, своих героев. Уазджытӕ ма дидинтӕ сӕвӕрдтой сыгъд удты музейы дӕр. 2 010 азы августы хӕсты рӕстӕджы ацы фӕндаг бирӕтӕн ссис сӕ удтӕ аирвӕзын кӕныны фӕндаг. Дӕсгай сылгоймӕгтӕн, сывӕллӕттӕн ӕмӕ ацӕргӕ адӕймӕгтӕн та ссис мӕлӕты фӕндаг. Четкоты Регина, Гӕззаты Елена, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстон историйы объективы ахӕм нывты альбом рауагъд ӕрцыд нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Уыцы уникалон нывтӕ ӕвдисӕг сты не мбӕстӕгты ӕрвылбонон цард. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй альбом цымыдисдзинад сӕвзӕрын кӕндзӕн куыд нӕ республикӕйы цӕрджытӕм, афтӕ уазджытӕм дӕр. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыныл 15 азы сӕххӕсты цытӕн Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитет рауагъта нывты альбом ахӕм номимӕ «Хуссар Ирыстон. Историйы объективы». Йӕ аразджытӕ альбоммӕ бахастой уникалон фотонывтӕ куыд паддзахадон, афтӕ сӕрмагонд архивтӕй дӕр Цхинвалӕн бындур ӕрывӕрынӕй суанг абоны онг. Идея создания этого фотоальбома заключается в том, чтобы официальные гости, делегации, которые придут в Южную Осетию на празднование торжеств, мероприятий, могли в подарок частичку Южной Осетии с собой забрать, познакомиться с культурой, с историей, обычаями, традициями Южной Осетии. Это все собрано вот в этом фотоальбоме. Хицӕн адӕймӕгтӕ ӕмӕ цаутӕ уыдон кӕм ӕмӕ кӕд ӕрцыдысты, уыцы рӕстӕг ӕмӕ бынӕттӕ. Хицӕн фӕдыздӕхӕнты ист фотонывтӕ ӕвдисӕг сты республикӕйы цӕрджыты ӕрвылбонон цардӕн. Хъӕу Цхинвал афтӕ хуыйны фотоальбомы иуыл рагондӕр ныв, кӕцы ист ӕрцыд 1910 азы. Альбом цымыдисон уыдзӕн куыд республикӕйы цӕрджытӕн, афтӕ уазджытӕн дӕр. Он состоит из трех, скажем так, разделов. Это Старый Цхинвал, Южная Осетия советского периода и наши дни. Мы хотим выразить огромные слова благодарности всем, кто помогал нам в составлении этого фотоальбома, потому что в книгу вошли фотографии информационного агентства РЭС, информационного агентства «Спутник», фотографов Дуната Хачирева, Этери Плиевой, газета «Республика» нам с нами поделилась своими архивами. Главное государственное архивное управление нам предоставило замечательные, интереснейшие фотографии. Фотормӕджытӕ ӕрӕмбырд кӕныныл бакондӕуыд стыр куыст ӕдӕппӕт ам ис 350-ӕй фылдӕр фотонывы ӕмӕ мыхуыры рацыд Уӕрӕсейы Федерацийы. Арӕзт ӕрцыд гъӕдджын ӕрмӕгӕй йӕ цъар у цымыдисон, афтӕ хуыйнӕг 3D форматы. Спасибо всем участникам, всем, кто работал, сотрудникам Комитета информации и печати. В частности, у нас Гаглоева Изольда, она просто денно и ночно сидела перед компьютером, собирая это верстка. То есть была проделана очень большая работа в кратчайшие сроки. Обычно такие серьезные работы издаются, ну, не менее чем за год, это точно. А этот альбом, он был собран буквально за 2 месяца, потому что времени было мало на подготовку. Но мы успели, мы это сделали, и спасибо всем причастным к изданию вот этого замечательного фотоальбома. Нывты альбом «Хуссар Ирыстон. Историйы объективы» мыхуыры рацыд республикӕйы президент Гаглойты Аланы ӕмӕ спонсорты ӕххуысӕй. Издание этого фотоальбома сегодня, в сегодняшних условиях, это дорогостоящее удовольствие, и мы выражаем свою признательность, слова благодарности президенту Южной Осетии Алану Эдуардовичу за оказание финансовой помощи на издание этого фотоальбома. И также спонсорами фотоальбома стали члены Международного расчетного банка, они нам оказали тоже частично спонсорскую помощь, потому что издавать сегодня такие красочные книги, это и обложка, и цвет, и матовая бумага, это все очень дорогое удовольствие. Альбом республикӕйы лӕваргӕнӕн фондӕн мыхуыры рацыд 500 экземплярӕй, фӕлӕ фӕстӕдӕр йӕ самалгӕнӕн уыдзӕн, кӕй бацымыдис кӕна, уыдонӕн дӕр. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Аккагӕй раивой хистӕр фӕлтӕры ӕмӕ ахуыры рӕстӕджы ма рох кӕной сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ахӕм арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъдӕуыд абон 15 курсантӕн. Уыдонӕн цытджын уавӕры уагъд ӕрцыд ардбахӕрды церемони ӕмӕ дзы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Республикӕ Хуссар Ирыстоныл иузӕрдион уӕвыны фӕдыл абон ард бахордтой 15 курсанты. Мидхъуыддӕгты министрады профессионалон цӕттӕдзинады базӕйы бындурыл уыдон ӕнтыстджынӕй каст фесты ӕвзонг ӕфсӕддоны курс. Республикӕйы президенты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министры номӕй курсанттӕн арфӕ ракодта Мамиты Эрислав ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ ахуыр ӕмӕ дарддӕры службӕйы. Цытджын церемонийы фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысмӕ лӕугӕ ссардтой мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сӕ службӕйы хӕс ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Мидхъуыддӕгты министрады ветеран милицийы булкъон Букалты Юрий фидӕны барадхъахъхъӕнджытӕн арфӕ ракӕнгӕ, уыдонӕн ныффӕдзӕхста, цӕмӕй аккагӕй раивой хистӕр фӕлтӕры ӕмӕ ӕнувыд уой Фыдыбӕстӕйыл. Надеюсь, вы тоже станете достойной заменой вашим предшественникам. Через несколько дней вы все разъедетесь по разным городам нашей великой России. Но самое главное, что вы должны помнить, это кто и откуда вы. И тогда и ваши родные и близкие, и мы все будем гордиться вами. Курсанттӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы ӕмӕ министрады къухдариуӕгадӕн, Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты сахуыр кӕныны фадат сын кӕй ис, уый тыххӕй. Высокопочтимые ветераны и руководство МВД Республики Южная Осетия, многоуважаемые гости, пользуясь случаем, хотелось бы от имени курсантов выразить огромную благодарность за ваш усердный труд, правое терпение, железную выдержку, прекрасную подготовку, искреннее понимание и добрую поддержку. Благодарим за знания, которые станут основой для дальнейшего нашего обучения. От имени родителей я хочу выразить вам огромную благодарность за предоставленную возможность нашим детям получить достойное образование в лучших вузах Российской Федерации. Ардбахӕрды фӕстӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕмӕ курсанттӕ рацыдысты цытджын маршӕй. Кадджын церемони адарддӕр ӕрцыд мидхъуыддӕгты органты кусӕджы бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ раттынӕй. Службӕйон бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстимӕ курсанттӕн радта мидхъуыддӕгты министрады ветеран инӕлар-майор Уалыты Муртаз. Черкъоты Регина, Гӕбӕраты Вадим, Къодоты Лали информацион рауагъд абон. Бӕхты дугътӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы приз рамбулыныл тох кодтой нӕ республикӕйы хуыздӕр барджытӕ. Мадзал сорганизаци кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Бӕрӕгбоны кадӕн нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыдысты бӕхты дугътӕ. Сӕ райдианы размӕ йӕ хайадисджытӕ рацыдысты регистраци ӕмӕ уый фӕстӕ бацахстой сӕ бынӕттӕ. Мӕ бӕх у бынӕттон бӕх. Офтӕ нӕ породистый у бынӕттон ирон хӕххон бӕх. Искуы ма хайад истай ахӕм О, иу хатт ма Знауыры дугъты дӕр уыдтӕн. Хуыздӕрӕй-хуыздӕр бӕхтӕ бирӕ ин ӕрхайджыстӕм. Суанаты хвирбосаджыстӕм. Фӕлтӕрд барджыты къухдариуӕгадӕй бӕхтӕ сӕ тыхтӕ куыд ӕвзарынц, уымӕ сӕ хъус дардтой сӕдӕгай адӕймӕгтӕ, уыдоны хсӕн уӕрӕсейаг уазджытӕ дӕр. Подобного рода мероприятия очень важны. Они популяризируют спорт, здоровый образ жизни. Приятно находиться также на этой гостеприимной земле Южной Осетии. Вот, надеюсь, что подобного рода мероприятия, их будет как можно больше. В горах, в дикой местности я еще не видел, я с удовольствием сейчас посмотрю. На самом деле, вот, хотелось посмотреть именно вот в таком формате. Я пока еще впечатлением не могу поделиться, но мы сейчас, наверное, вместе с вами увидим все прелести вот такого вот, скажем так, свободных заездов. Сӕйраг у дугътӕм ӕфсургъы афоныл бацӕттӕ кӕнын нымайы Плиты Азӕмӕт. Бӕхыл бадын уый райдыдта ӕртӕ азы размӕ ӕмӕ ныр та сфӕнд кодта йӕ иузӕрдин хӕларимӕ йӕ амонд бафӕлварын. Бодыныз бӕхӕлӕстхос мессымын асохыр куыдта. Кӕдӕр бӕхмӕ ракуыдтон зӕгъиня, тынг фӕндыдис ӕй хойчырису. Хойчы бӕххойнаг гуриц. Нысмӕ искӕрон булджанмӕ. Ӕмӕ ӕппынфӕстаг барджытӕ ӕрбаввахс сты финишмӕ. Ӕртӕ километры дӕрддзӕгмӕ фыццаг ӕрбахӕццӕ бӕх Мишка йӕ барӕг Плиты Асланимӕ. Кӕцытӕ сты Знауыры районы Хъорнисы хъӕуӕй. Уый фӕстӕ та финишмӕ ӕрбахӕццӕ сты бӕхтӕ Гари ӕмӕ Хан. Бӕхты дугъты уӕлахиздзӕуттӕ президенты номӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Главный приз наших скачек. Денежная премия в размере 100 тысяч рублей от имени президента Республики Южная Осетия достается Аслану Плиеву, который выступал на жеребце Мишка. Награждение проводит председатель комитета по молодежной политике и спорту Республики Южная Осетия Руслан Джемалович Хубешта. Второе место занял Дмитрий Кокоев на жеребце Гарри. Он награждается денежной премией в размере 50 тысяч рублей от имени президента Республики Южная Осетия. Награждение проводит Борис Робертович Куртаев, заместитель председателя комитета по внешним связям Ленинградской области. Алан Гаглоев на жеребце «Горец». И от имени президента награждается денежной премией в размере 30 тысяч рублей. Награждение проводит председатель комитета по физической культуре и спорту Ленинградской области Евгений Николаевич Пономарев. Плиты Аслан йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уарзы бӕхтӕм зилын ӕмӕ кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн, ууыл нӕ дызӕрдыг кодта. Уый ӕвзонджы бонтӕй хайад исы ахӕм ерысты. Асланӕн нырма йӕхи бӕх нӕй ӕмӕ дугъты хайад иста йӕ хӕлары бӕхыл. 100% тан вернига фетчакта бочохсчан. Уа бахаллар. Фастогма кадр бошеттани сырхы. Мӕ тынг дӕр ныфсад, има беригинал бочохсчан. Иннӕмӕй дӕр танигал фалавиосне. Стыр бузныг мӕн ацы дугъти сарӕзта, уымӕн ӕгӕн ӕхсызгон уыди. Семӕ ализын. Нӕ президентӕн дӕр стыр бузныг. Довольны баззадыстӕм. Нӕ хотта фыццаг бынат. Бӕхты дугъты хайад райста сылгоймаг дӕр. Остъаты Александра йӕхи равдыста ӕцӕг барӕгӕй, фӕлӕ уӕлахиз йӕ къухы нӕ бафтыд. Вроде на полную силу ехали, фӕлӕ главное не победа, главное участие. Я очень рада этому. Надеюсь, Дордай дальше и дальше будет у нас все лучше и лучше, и почаще будут у нас скачки. Самая главная просьба к правительству, пускай нам выделят хорошее место, где бы мы могли проводить скачки. Паддзахады сӕргълӕууӕджы приз рамбулыныл дугътӕ сорганизаци кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй хорз уаид, ахӕм ерыстӕ традици куы суаиккой, уӕд. Кокойты Анжела, Медойты Ринӕ, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕцӕг спортивон бӕрӕгбон бацӕттӕ ӕрцыд Ленингоры районы. Спорты хицӕн хуызтӕй Цъинагары уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ. Сӕ хайадисджытӕ равдыстой хорзцӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Кӕронбӕттӕны ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой цымыдисон концерт. Мадзалы хӕд райста нӕ исӕн къорд дӕр. Цъинагары зылды Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Эльдар Ахмедовы хъӕппӕрисӕй уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ спорты хицӕн хуызтӕй. Сорганизаци сӕ кодта районы администрацийы фӕсивӕд ӕмӕ спорты фӕдыл хайад. Цъинагары ма Орчъосаны хъӕуты Ленингоры поселочы ӕмӕ ӕхсӕзӕм зынгхуыссынгӕнӕн ирвӕзынгӕнӕн хайады командӕтӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой футболӕй ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн балӕвар кодтой ӕцӕг спортивон бӕрӕгбон. Районы фӕсивӕд хорз физикон цӕттӕдзинад равдыстой армрестлингӕй дӕр. Спортсменты уӕлахизмӕ разӕнгард кодтой се мгӕрттӕ ӕмӕ ӕмхъӕуккӕгтӕ. Ерысты хайадисджытӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой волейболӕй дӕр. Спортивон хъазтыты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Ленингоры районы администрацийы кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Тынг уӕздан организованный турнир рацыдис адӕймагӕн уыйас ӕхсызгон уыдис мӕ ӕвыйас фӕсивӕд хайад кӕй райстой, ӕвыйас уӕлахизаутӕ нӕм кӕй разындис, ӕвыйас тыхджын, хъаруджын молодежь стыр бузныг ын зӕгъын иуылдӕр. Мӕнӕ шы бӕрӕгбоны номыл уагъд ӕрцыд ашы турнир. Ӕуышы бӕрӕгбон ӕнустӕм дзӕбӕхӕй уӕзданӕй сысау. Армрестлингӕй 75 килограммы уӕзы категорийы йӕ ныхмӕлӕууӕгыл фӕуӕлахиз Джеранты Георги. 90 килограммы уӕзы категорийы та иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн равдыста Хуыбылты Зауыр. Иууыл уӕззаудӕр 90 килограммы категорийӕ уӕлӕмӕ та тыхджындӕр уыд Гуццаты Таймураз. Футболӕй фыццаг ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ бацахстой Цъинагары хъӕуы кӕстӕр ӕмӕ хистӕр кары командӕтӕ. Ӕртыккаг бынат та бацахста Ленингоры поселочы ӕхсӕзӕм зынгхуыссынгӕнӕн ирвӕзынгӕнӕн хайады командӕ. Волейболӕй фыццаг бынат бацахстой цъинагайрӕгтӕ, дыккаг Ленингоры поселочы ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Орчъосаны хъӕуы командӕ. Футболӕй хуыздӕр хъазӕгыл нымад ӕрцыд Хацырты Константин, волейболӕй та Гасан Расулов. Спортивон бӕрӕгбон фӕцис концертӕй, кӕцыйы хайад райста Цъинагары хъӕуы культурӕйы хӕдзары хореографион ансамбль «Арвырон». Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 26 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.